boyar sipkha. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Raja kami o kakha. Parago o pipe kairolangkha, nol kairolangkha, twi bele phaiya. Bono twi chwng Bidhan Sabha andolon khaikha. Borok khe report khe waisa bai Tiprasa amchaigo twi joto ma bailaha. 85% si robailangha phu. Hingkhe chwng gurui naini borok chwng sible. Chwng sible chwng Bidhan Sabha go kokma tisaha. Twi si mano ya chini amchaigo le bahai khe nirok sai tongni. Tai nirok khakanai, indo MLA ba thung twi phaimani bili bo khakanai. Chwng MLA ba Tipra Mothani MLA kisa bwsa ma kotoi hai khe chwng le borok bai palaijago. Chini kokno borok nasokya khe thwng bo tongo hai si. O haini bagwi bubagra ha sango, Greater Tipraland sango. Chwngno TTAADC area no 125th amendment ni bisingtwi chwngno empowerment rodi, phan rodi, direct rang rohodi, hani odhikar rodi hinwi bubagra chwrwi khok tongo. Bubagra sai chwng chwrwi khokma bai samung chaya. Nirok joto pal, chwng joto pal, 19-20 dopha jati thansa khe choba khai khe se ma sinoi. Bo se chini bisingo si Riyang, Jamatia, Koloi, Uchoi hi khaklai tongkho. Uchoi si khe vote roya, chini Jamatia no vote ronai ko. Jamatia bachai hile pass ye khe chwng tani bono vote ronai bo. O Jamatia pass wngle mungsa se khaimanai de. Ha? Tama si bumung kwbangma mak thanai bo chwng nukha. Hai se candidate musuk lai jingkha ba. Nok bwrwng masa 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 candidate bachar lai sinai ko. 20,000 se candidate bachar lai sinai hindi nomination lai bai sinai. Mungsa buya. Charo ma yang nai na ble. Bubagra ba bo hai graduate chwrai English medium porjak chwrai no. Chini Tipra Mothani fit wngkuk ko. Dubo dud rok manai, kok bo sai kok manai. Office o thango, office o bai English bai kok salaina adai khe manai borok no Maharaj roi rohogo. O borok ni, o BJP ni bachanai, IPFT ni bachanai rok, nini nirdol hi bachanai rok ma bwswk chuk ba. O class 5 porejak rok, class 8 fail rok. Hai musuk lang khe se candidate wnglai tei sinai phu. Kok thaisa bo Bangla bo thik khe maya, English line tangsa bo poregwi buchi maya borok. Bo hai borok si Patal kini hai thengok, thengok, thengok khe vote bachagani bagwi nomination roni hin thanglai se last year o. Lo last bai ang le boroni bodla hai si. Parago mwkhang phunuksa chang lasijak boroni bodla.